Бур ӝытэн! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Светлана Вахрушева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Трос квартираен коркаослэсь азбаръёссэс выльдон-тупатъянэ отын улӥсьёс пыриськозы. Александр Бречалов солы сӥзем ведомство куспо кенешон ортчытӥз. Урмонлэсь утиськыны вакцинация гинэ юрттэ. Соин Пичи Пурга ёросысь пудо эмъясьёс коркась корка ньыль пыдоослы прививкаос пуктылыса ветло. Ичи лыдъям калыкъёслэн Евровиденизы конкурсын удмурт кырӟась Павел Александров пӧртэм кунъёсысь тямыс калыкъёс пӧлысь куинетӥ инты басьтӥз. Туннэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов жилищно-коммунальной возёсэз азинтонлы сӥзем улос программаез быдэсъянъя ведомство куспо комиссилэсь кенешонзэ ортчытӥз. Вераськон сӥземын вал каръёслэсь интывылзэс выльдон-умоятон ужпумъёслы. Соосты сэрттон-пертчон понна кунамы нимысьтыз ӵектос чакламын. Сое умоен лыдъяз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин. Проектэз улонэ пыӵатыны федерал бюджетысь 20 миллиард манет висъямын. Таӵе форматэн проект Россиын та дырозь ӧй вал на. Солэн валтӥсь ужпумез — ёросъёсты но каръёсты чебер-чылкыт карон понна огазеяны кун муниципал но асьсэлэсь адямиослэсь кужымзэс, вераз Александр Бречалов. Удмуртиын трос квартираен улӥсьёс 5 процентсэ коньдонэз сётозы. Нош пӧртэм бюджетъёсысь туэ 418 миллион манет пала висъяськоз. Ӧрилэн ёзчиосыз элькун но ас коже кивалтон ёзъёслэн кивалтӥсьёссы сяна, кенешонэ пыриськизы калык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но кичӧлтонъёссэс верам адямиос. Удмурт парламентын эшшо одӥг ӵектон. Вераськон мынэ трос квартираем коркаослэн улӥ этажъёсаз кудӟытӥсьёсын вузкарон сярысь. Воштонъёс кутэмын луизы ке, коркаосысь магазинъёс алкоголен вузкарыны уз быгатэ. Матысь дыре ӵектон эскеремын луоз Кун Кенешысь АПК-я, музъем ужпумъёсъя но инкуазез утёнъя ӧриын. Кивалтӥсез Владимир Варламов пусйиз: проект пуктэмын луиз ке, одно ик лыдэ басьтэмын луоз калыклэн малпанъёсыз но. Балезиноын кранъёстӥ кырсь ву бызьыны кутскем пумысен химия анализъёслэн йылпумъянъёссы тодмо луизы. Гумыостӥ кошкись ву юыны уг мыны. Зын но пож луэм сяна, отын эсэпезлэсь трос марганецез. Та сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн элькун управлениезлэн пресс-службаез. Юыны тупасьтэм ву пумысен эскерозы Балезино посёлокысь управляющий компанилэсь ужамзэ. МЧС-лэн пилоттэк лобась аппаратъёсыз Балезино ёросысь Юнда шурын кырсьомытӥсь интыосты ӧз синйылтэ. Та сярысь ивортэ ведомстволэн пресс-службаез. МЧС-ын ужасьёс шуре васькись кырсь суретъёсты утчаса ньыль иськем ярдурез эскеризы. Чупчи но Юнда шуръёсын та ласянь куронъёс тӥямын ӧвӧл. Та дырлы Балезино посёлокын югдур тупатскиз. Кранысь ву кӧш но зын ӧвӧл ни. Озьы ке но ёросын нылпи садъёс пытсамын на, нош школаосын урокъёс кулэстэмын. Тодады вайтом, кранысьтызы кыед зыно ву лыктэ шуыса, Балезиноын улӥсьёслэсь ӝожтӥськон вордӥськонэ вуиз. Тулыс ӵоже элькунамы урмонэн черлам пӧйшуръёс 10 пол гуртъёс котыре вуылӥзы. Берпуметӥ учыръёс 4-тӥ оштолэзе Пичи Пурга но Эгра ёросъёсын пусъемын. Ветеринаръёс пудо-животъёсты пыр-поч чакланы куро. Урмонлэсь утиськыны туннэ вакцинация гинэ юрттэ. Пичи Пурга ёросысь пудо эмъясьёсын пумиськылӥз Анастасия Тутаева. Тани та лусь-тро Федя со кроликъёсты чакла. Туннэ пунылы ветврачъёс прививка пуктӥзы. Озьы ик Гоша кочыш луоно. Табере кузёзылы гань-ганьгес луоз. Урмон висён кыдёкын, гурезьёс сьӧрын ӧвӧл, котырамы. Миндэр гуртысь Николай Зайцев вань ньыль пудооссэ рос-прос чакла. Пудоез трос. Кытчы пуктыласькоды? Под кожу. Тазьы, тапа йырзэ каре, уз но куртчы. Вӧсь ке но, чидано. Гоша кочыш коркан пукыны уг яраты, соин ик урмонлэсь прививка солы арлы быдэ пукто. Ӧнерчиос но пусъё: кочышъёслы одно ик вакцина пуктыны кулэ. Пуныосты ӵемысь жили вылын возиськом ке, кочышъёс ас кожазы ветло, висись пӧйшуръёсын ӵемгес пумиськыны быгато. Пудоез возь вылэ поттон азьын ветеринаръёс толшорысен сюро таза пудолы но вакцина пуктылыны кутскизы. Чакласькыны кулэ, висёнэз вӧлмытӥсьёс пӧлын ӵемысь ӟичыос, кыромем кочышъёс но пуныос. Соос асьсэзыз возё агрессивно, соос набрасывасько адямиос вылэ, уг сисько, вулэсь кышкало. Куртчиз ке висись пуны но писэй адямиез, срочно обратиськыны кулэ поликлиникае. Мед адями басьтоз курс антирабических прививок. Урмонлэсь эмъяны адямиез секыт, вирус шаплы мугор кузя кошке. Беромид ке, кулэмлэсь эмчиос утьыны уз ни быгатэ. Соин ик та дыре висись кыр пӧйшуръёс пудо-живот доры, азбаре медам пыре шуыса, юртъер котырез рос-прос кенераны кулэ. Гидэз пытсаса возёно, сак луоно фермаын ужасьёслы но. Ограживание фермы, дезинфекционный барьер, это зависит как от самих сельхозорганизаций, потому что на сегодняшний день бешенство особо опасное заболевание, и по Удмуртской Республике уже 27 неблагополучных пунктов, по нашему району это пять неблагополучных пунктов, три из них лисы, одна из них коза и одна голова собаки у нас. Али тулыс, ӟучъёс везде пырало, хозяйствоосы, гуртъёсы. Соин эскериськыса улоно, пусей-писейёс злано коркан уже пуныос дунэмын мед луозы. Ӵатӥм тазьы огсьӧры медаз ветлы шуыса. Соин сэрен нимысьтыз курон: корка яке гурт котырысь ӟичыез адӟиды ке, учыр сярысь одно ик ветеринаръёслы ивортоно. Нош урмонлэсь вакцина сярысь ке, эмсурет векчи пудолы но, сюро-таза животлы но дунтэк арлы одӥг пол пуктӥське. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросысь «Родина» гурт возёс Россиысь тужгес но устоез компания нимо экономика рейтинге пыриз но нимысьтыз медален пусъемын. Россиысь Кун Думалэн, Федерацилэн Кенешезлэн, Счётной палаталэн но экономикаез азинтонъя министерстволэн кичӧлтэмезъя. Сое радъя промышленностез но ужбергатонэз азинтонъя фонд. Гурт предприятие вылӥ дунъет басьтӥз берло аръёсы басьтэм азинсконъёсыз понна. Возёслэн ужаменыз тодматскиз Юргис Алексеев. Тужгес но умоез компания рейтинге шедён понна предприятилэн ужъёсыз, улэм-вылэмез котыр ласянь эскериське. Возёсын 600 кысконо скалъёссы, та удысын поттэм ваньбурзы арысь аре йылэ. За 15-й год милям воловка вал 5837, за 16-й воловка луиз 6 тонн 79 литров по году. Идём нарастание, тихонько поднимаемся вверх. Йылэн артэ уждун но будэ. Кылем арын возёсын шоро-куспо уждунзы 23,5 сюрс манет люкаськиз. Со сяна, арлэн йылпумъянъёсызъя ватсаса эшшо одӥг уждун тыроно. Арлы быдэ предприятие чотын ог 30 ужасьёс санаториосын, профилакториосын тазалыксэс юнмато. Гуртоослэсь ужзэс капчиятон вылысь толалтэзэ ньыль нуналъем ужан арня юнматъяло. Берло вить ар ӵоже ог 20 выль техника басьтӥзы ни: тракторъёс, комбайнъёс, сеялкаос но мукет гурт техника. Туэ но техникаен парк выльдӥськиз. Туэ басьтӥм ми МТЗ-82 трактор, али тани соин буквально басьтэмын ни, уксё тыремын самоходной косилкалы, КСУ-11, со тани вайыны кулэ на днях. Басьтӥм погрузчик USB 541. Таре милям со погрузчик кык луиз ини. Одӥгез тӥни кык ар ужаз ини, таиз нош ик мар басьтӥм на. Со незаменимый, потому что пудо сюрыны кулэ любой интыын со. Гурт предприятилэн мукет ваньбурез но выльдӥське. Мийым выль КЗ-ез пуктӥзы, табере со газэн ужа. Ю возён складзы но выль. Одӥгез гинэ шугъяськытэ: гыроно-кизёно музъемъёссы уг тырмо. Котькуд гектарлы 37 пудо йыр усе. Соин ик мукет ёросъёсын сиён дасяно луэ, нош со, валамон ини, дуно усе. Пудо будэтыны уз быгаты, хоть надо хоть та поголовье пока удержать. Милям музъем ӧвӧл. Мы и так Можге арендуем 210 гектаров где-то, около 200 гектаров. Сейчас вот хотим выйти на аукцион по уромовским землям, да, кызьы мар луоз. Номыр шоры учкытэк, гурт предприятие азинске, арысь аре вормонъёс басьтэ. Россия данъет тыршыса ужамзылэн тодметэз луэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе нуналысен элькунамы субботникъёс кутско. Кезьыт тол бере котырез утялтоно-сузяно луозы быдэс шаерысьтымы улӥсьёс. Нош Кун Кенешысь депутатъёс но аппаратын тыршисьёс ӵуказе нуналэз возьматэк туннэ ик Госсовет азе потӥзы. Кин лопатаен, кин ӵужонэн. Кызьы ивортӥз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев, та чылкытлыклэн часэз умой сямлы пӧрмыны кулэ. Табере сое ортчытъяны котькуд удмурт арнянуналэ ӵектэмын. Уксёен гинэ ваньзэ решить уд кары. Кулэ, чтобы вань калык мед пыроз именно благоустраивать карыны асьмелэсь кармес, Ижкарез, и со мед луоз чылкыт, мед луоз отын умой улыны каждый адямилы, кин улэ татын. А со понна каждыез пырыны кулэ, чтоб сое возьыны чылкыт. И соин ик ми али возьматӥськом, что можно любой адямилы потыны, калтскыны, аслаз интыяз, территориязэ калтыны. «Удмурт охота» кун учреждение пӧйшураны лэзись путёвкаосты вузаны кутскиз. Арня ортчыса, 25-тӥ оштолэзьысен тулыс пӧйшуран вакыт усьтӥськоз. Путёвкаос басьтон понна пӧйшуран билетэз но паспортэз возьматыса куриськон гожтоно. Тулыс пӧйшуран дыръя ыбылыны лэземын ай ӵӧжъёсты, дукъяосты но туръёсты. Со вакытэ ик тылобурдоос вылэ пуныосын пӧйшураны уг яра. Нюлэсчиос дасясько тылпуосын нюръяськыны. Чакламъя, толэзьлэн пумаз ини лымы быроз. Соин ӵош нюлэсъёсын тылпуос потаны кутскозы. Кылем арын шаерамы 59 сыӵе учыр пусъемын вал. Тыл ог 8 гектар нюлэсъёсын кузёяськиз. Туэ сыӵе югдурез алон понна тылпулэсь утиськисьёс но нюлэсчиос понна нимысьтыз дышетонъёс радъямын вал ини. Ӧнерчиос валче ужаны, тылэз вакчи дыр куспын шараяны но кысыны быгатонлыкъёссэс вӧлятӥзы. Но тылпуосты алонын валтӥсь инты басьтэ калыкен ужан, шуо нюлэсчиос. Соин ик али бадӟым саклык висъяське валэктон ужлы. Калыкен но кенешиськом, газетын статьяос гожъяськом, мар карыны яра, мар карыны уг яра нюлэскын шуыса. Соин ик куриськисько калыклы но, мед эскериськозы, водительёслы, сюрес кузя ворттылыкузы, тамак пуэнъёсыз медаз куялэ нюлэс пала, малы ке шуоно, 90 процент тылпуос пото адямилэн янгышеныз. Ичи лыдъем калыкъёслэн Евровиденизы конкурсын удмурт кырӟан куинетӥ инты басьтӥз. Вожвылъяськонэ туэ пыриськизы пӧртэм кунъёсысь тямыс калыкъёс, Россиысь кык кузя. Чузъяськизы башкир но удмурт кырӟанъёс. Удмурт пияш Павел Александров куинетӥ инты утӥз, нырысетӥын саам нылаш. Пиос та вакыт сюрес вылын, ми соосын интернет пыр герӟаським. Сцена вылэ Павел Александров Ижкарысь крезьгурчи Дмитрий Якимовен потӥз. Кӧня ке шекъёсыз вал ке но, оглом асьмемыз умоен возьматӥм, верало пиос. Тямыс пӧлысь куинетӥ инты умой дунъет. Туж трос вал участникъёс, профессионалъёс, айбат музыкантъёс. Каждыез быдэстӥз кырӟанзэ аслаз кылыныз, возьматӥз аслаз культуразэ, но марын вал ми зол, милям вань фольклор, кудӥз вашкала дырысен кылемын ай та нуналозь. Соин милям выступлениемы туж вал, туж трос адямиос ми доры лыктылӥзы выступление бертӥ но, и туж трос юалляськонъёс сётказы милемлы. Шарканъёс ӧтчасько. Ӵуказе та ёрослы сӥзем ӝыт Ижкарын ортчоз. Таӵе ужрадъёслэн мугзы пӧртэм пумо. Нырысь ик вормонъёссы сярысь веран. Ӧнер тубатъя вылӥе ӝутскем адямиосынызы данъяськемзэс шараян. Соин ӵош кема аръёс ӵоже адӟиськымтэ муртъёслэн пумиськемзы но тодэ ваёнъёссы. Ужрадэ ӧтемын министерствоослэн кивалтӥсьёссы. Шаркан ӝытэ вуэм муртъёслэсь мылкыдзэс ӝутозы ёросысь тужгес но усто коллективъёс. Соос татын уно, тросэз пӧртэм пумо Россиын но калык куспо конкурсъёсын вормисьёс. Оглом 80 пала артистъёс пыриськозы. Соос пӧлын миниатюраосъя «Строки» театрысь нылпиос. Со сяна, нимысьтыз та ӝытлы выльдӥзы Шарканлы сӥзем кырӟанзылэсь аранжировказэс. Та ӝыт пумиськон ӝыт, куке вань Шаркан ёросысь потэм адямиос быгато люкаськыны одӥг интын, но огзэсты адӟыны, тодазы вайыны, может, пичи дырзэс яке мукет кыӵе ке вакытъёссэс, куке соос вал ӵош. Со милям валтӥсь, дыр, уж, кудзэ ке ми пуктӥськом, со тодэ вайыны, но Шаркан ёросэз озьы ик яратыны. Православной христианъёс понна таиз арня кӧс утён вакытлэн берпуметӥез луэ. Сое Быдӟым шуыса нимало. Ар ӵоже ортчылӥсь ньыль визян дыръёс пӧлысь таизлэн тужгес чурытэсь куронъёсыз. Визян вакыт — урод сямъёслэсь, сьӧлыкъёслэсь куштӥськон, черке ветлон, вӧсяськон вакыт, тодэ вайто черкын ужасьёс. Сизьым арня кыстӥське но Быдӟым нуналэ, Акашкае, йылпумъяське. Кӧс утем бере, Пасхае, ӝӧк вылын одно луыны кулэ буям курегпузъёс но кулич. Но визянысь потыны адямилы дасяськыны кулэ. Ӧжыт сиытэк, со трос сиён медаз лу, пичиен, пичиен сиыса, адями мед быгатоз отысь потыны. Со тоже организмлы стресс луоз, со тоже адями организмлы секыт луоз, соин ик чакласькыны кулэ, учкыны кулэ, кызьы асьмемыз дышето святойёс, кызьы черк дышетэ, котькудын но луыны кулэ эсэпез. Быдӟым нуналэ шаерамы 4 градус котырын луоз, верало синоптикъёс. Кӧснуналэ кутскем зоро куазь выжоз арняе но. Но ватсаськыны быгатоз на лымы. Уйзэ кынтоз, термометръёс 3 градус кезьыт возьматозы. Шунытгес кариськоз вордӥськонэ, нуназе 6 градус, уйзэ 2. Но соин ӵош шунды шум уз потты быдэс арнязэ, верало куазез эскерисьёс. Вордӥськонэ зонтъёсты вунэтоно ӧвӧл, арня кутсконын зороз но лымыялоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ огдышем дыре. Ӟеч луэ.